Na kužnih golobi se dela. Če ti bo šla, to ima tepelj. Počas. Som je. Stari som. Bež, samo še glava dolo. Metrsko ribo, Ne se jebate. naša riba. Vi ste prefulkini. Kjera batina je? Kako še to domov odnesel? Čekaj pa to? Je, pa ne, to ga bomo na piknik izpekli. Ne se fucking jebate, kjera riba je. Še posnel sem. Pa še posnel sem. Sam mi pa trofej, pa veš čigava, ne? Ja. Še eno babo te noter, tle moraš še biti. Siguren, stari. Stari, uno. Ej, zdaj pa hitro veš v avto s tem, ne, ker drugače to kjer dobro. Jaz ga domov odnesem, spucam, kaj treba tukaj vodo dati. Skoč te donesi, če sem jaz slubo dal. Ej, stari, Jaz sem dal babo gor. To treba zdaj se posneti. Smo skrekali do Ivolog, ne. Jaz sem rekel, da idem rebelo vidno. Dej to zmir. Samo lovo pa veš, da je Itak zdaj, ne? Ja čak, zdaj moraš... Ja, te bomo še nekaj. Ja, stari, leko še nam gobec. Tu požaril. Daj ga... Stari, tu požaril, če svinc. Ne, ne. Svinc? Imaš svinc kje? Svinc drži on. Le, svinc je gor. Daj mi samo na palčko kaj je. Boš dobovan? Ja, se si tle. Ker som star, ej. So stari tam. Ja, tega doma vodo, zdaj brez vizek ne bomo vreče. Imaš vrečo sobo? Pa ni tega, ni treba, ker ni duše. Smo potegnili ven, poizda... 2 metrski, stari, ta na Dobre. drski. Ej, sem hmalo v avto smo. Ej, hmalo v avto Ja. sprav, ne? Stari, tak gre na piknik, ne? Stari, si kaj s palcem, da je vedel, Saš je vedel. Ja, veš kaj? To je pa Warren Buffett, ne? Stari, tle sem vrgel, tu če zraven. In ta se je prej tle pijeli, 100%. Stari, košna. Gre? To gre na YouTube. 3 kratkohlačni ribiči. Imate srečo, ej. To še ga pa še nisem vedel. Srečvič, kupam. To je kar lepa kazen, ne? Ljudi se